taking you to the one more! He piko, he kaitākaro riki, ka tai mai a Waikato me ngā kapa Tama Teina huri noa i te motu, ki te whakataitai riki Māori mō ngā reanga 14 tau, kei raro iho i Rotorua nei. Te take e pērā e mātou i te mea pirangi mātou te tākoro, kore mātou pirangi te hoki ki te kāinga. Koenei te tukinga i te whakataitai o ngā tama 13 tau ki raro iho, i wainga i a Waikato me te tīma no Tāmaki ki te Tonga. I te tīmatanga, i kaka mātou ki te tākoro, i te mei whakaaro mātou, ko mātou ngā tangata pāaki e rātou, engari i nāia nei, kore mātou tino whakai. Hey boys, when we get back on the field, we just got to dig deep. Well, early on, we weren't sticking to the game plan. Our discipline was letting us down. We had a word to the boys at half-time. Just going back to keeping it simple. Go! Go, Cody! I te haurua o te tākaro nei, kei tupu te whakapono ki ngā Tama Teina o Waikato, ko tahi tō rātau aronga he whakatairanga i te hinengaro kia eke panuku ai rātau. Pick it up, big energy. That's what you want for these young boys. It's a great opportunity being here. You don't know who's watching. And they just got to make the most of the opportunities. Ko te mea miharo o tēnei whakataitai he mea Māori. Nā reira, ka tae mai ngā iwi, ngā hapu, ngā whānau mai ngā tōpito katoa o Aotearoa ki konei. Let's go, boys! Ka pai tāne mā, kia kaha! Ko whata wana kore, he kaitautoko, he pāpa, he kaitūhāpa i te haura hinengaro anō e ki ana. E hara tēnei whakataitai i te kēmu anake mā ngā tama. Mohi o pū ana mātou mo tēnei hunga e tino rongo ana i taua ngāngara te mate momori. No reira, ko tēnei he momo rongoa me ki hei whakakotahi ngā tamariki, hei aro ki te taha hauora, te taha hinengaro, te taha noho a whānau. So boys! It's awesome, mate, having the 14s here, and the boys are feeding off them. So the boys are seeing them do well, and they want to do well as well. Aha koe nui aki o ia rātou ia koe, kore mataku. Kore e tino mataku i te mea pai ki te rutu. Ko tērā take mea tō tai o te kēmu, ko te rutu. Pai tērā ki au, te mea ko te hue. Tērā take whainga. Ka puta te ihu o Waikato rua te kaumawha ki te kaumawha te tatau whakamutunga. Me te mea hoki, ka eke ngā kapa riki no Waikato ki ngā taumata whakaihuaka o ngā kapa e rima o te whakataitai a motu nei. Maioha Panapa, mā Aukaha. Ko te reo, te take.